Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg. Hnub no yog lub 5 hlis ntuj 2026, hnub no yog vas thib 21, peb pib laij lub kab rau no peb lub zos Nab Thuam no na. Peb pib laij lub kab hnub no ib tsoom phooj ywg nawb. Cas lub niag tsis tau ntev, lub xyoo tsis tau ntau, twb ho yuav los mus ua noj ua haus ib yam li qub lawm thiab na. Peb sib caum. Tab tom laij yub kab tso tseg tso rau hauv dej no na, tsoom phooj ywg na. Los los nag rau ces tej me nroj tsuag los ntsuab xwb xiab lawm xwb. Xuas laim ces lawv twb tsis tau ua yub kab thiab. Teb chaws no ces xyoo no ces los los nag, tab sis nyuam qhuav los tsis ntev no thiab xwb. Los tsis ntev no ces cia li los heev heev li xwb. Xyoo no ces ntuj qhuav qhuav ces tau pib los ces ntshe ho yuav los tas li thiab. Li ntawd na, peb tsoom phooj ywg na, sawv daws nrog peb saib thiab peb ua noj ua haus ua li cas rau li cas thiab. Peb lub liaj ces ze ntawm zos, peb nyob kiag ntawm zos thiab xwb. Tab tom mas laij no tso, peb yuav ua yub kab. Nyab Tsiv. Tso xob no tiag. ces ib tshav kiag no na. Khawb hnub no. Khawb nram koj tuaj, ntshe yog xaum qhov no los. Ces ntshe rov qab tus ntswg liag ntawd rau tod. Ntawm koj twb tsis tawm haj tsi. Txhob khawb ntau ntau, ntau ntau ces tsis nyob thiab. Yog tias los kab me me ces khawb kab me me lawm pem koj puab thiaj nyob. No ntshe yog koj tom no.